Thlacam daithlang hlah usih. A ra lai dingmi rawl ulh thlacam caan zong ah hin tampin chuah khawh i zuam hna usih ti kha ka saherhmi te ka vun chimtak duhmi a si. Pathian thangṭhatnak hmun a rami nan dihlak zong Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nihin ah hin Pathian thangṭhat caan ni nazi pahnih pathum te caan kan pekmi hi a phu taktak tiah nan ruah i nan ra lai tiah ka ruah. Pathian nih zarhkhat chung a kan dawtnak kha rel hmanh u. Nan rianṭuan khawhnak, nan ei nan din khawhnak, nan fei nan aih khawhnak, Pathian dawtnak vialte kha ruat u law, kha Pathian dawtnak vialte kha rel u law, zarhkhat ah nazi pahnih pathum te amah thangṭhatnak caan va pek ṭhanmi hi zeidah a phut lonak a um? Mah hmanh kha caan kan pek khawh lomi kha cu Pathian zarhkhat chung na ka dawtnak hi zei pipa a si lo i nangmah cu zeihmanh kha lunglawmhnak bia chim awk zong kha kan ngei huaha lo ti he dah aa khah cu. Cucaah cun thlarau lei ah Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin thuk deuh in kau deuh in kan pil deuh a hau. Cu vial cu si rih selaw nihin kan cawn dingmi Bible ca kan dihlak te ah rel ding in kan sawm hna. Efesa dal li cang sarih in cang hranak kha nihin caan tawi tein kan caan a sau deuh sual lai caah a tawi khawh chung in chim khawh kan i zuam hna lai. Kan dihlak te hmun khat ah vun rel ṭi hna usih. Paruk pasarih in pahra si lai. Chikkhat ten rel ko hna seh, rel ko hna seh. Bible ca chung ka Bible ca kan i ken cio ko ca mah hi kan hnu zarh ta seh. Kan dihlak te Bible ca kan i ken ko ca kan Bible ca kha rel ko hna seh. One, two, three. Khrih nih a kan pekmi laksawng tampi chungin kan dihlak in kan i tlak cio in laksawng pek kan si. Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha a kalpi hna. Mi kha laksawng a pek hna, a timi kha a hmaan taktak. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Cucu vawlei tangah khin a vung ṭum tinak a si. Cucaah cun a ṭummi cu vancung le vanpi nih a kaimi kha a si i cu a kaimi cu van le vawlei vialte nih amah nih khah dih kha i hngal hna seh tinak caah a si. Kan dihlak te ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Hmasa bik ah hika hin pasarihnak kha caang sarihnak te ah khan kan vun zoh hmasa lai i kan i tlak ning cio in Pathian nih laksawng a kan pek ti kha a langhtermi a si. Cucaah chim duhmi cu kan dihlak in laksawng pek lo ahohmanh kan um lo i kan dihlak Pathian nih hin laksawng a kan pek ti kha a langhter duhmi a si. Cucaah cun Jesuh Khrih zong nih cawnpiaknak a hmanmi cu sal le an bawipa kong kha a si. Sal pathum hna kha an bawipa nih tangka a coihnak hna kong kha a si. Pakhat kha thong nga pek, pakhat kha thong thum a pek, pakhat kha thong khat a pek. Asinatein thong khat a pekmi nih cun mah a chaw a coihmi kha hmang lo tein zeihmanh tuah lo tein a chiah caah bawipa nih hi bantuk sal hi ṭahnak ah khan va hruai u, muihnak ah khan va hruai u tiah a ti. Kan nunnak ah hin kan Khrihfabu caah Pathian nih Jesuh Khrih nih hi vawlei ah hin ṭuan ding rian a kan pekmi pehzulh awkah a ṭuanmi Khrihfabu kan umnak ah hin kan dihlak ten Pathian nih cu a rian ṭuannak ding ah cun laksawng chaw a kan coih cio. Laksawng a kan pek cio i kha a kan pekmi cio kha hmanter a kan duh i karhter a duh i a sumpan a lianngannak ah zeitindah kan hman lai ti hi Pathian nih timh bu tein a kan pekmi a si. Sihmanhsehlaw mi tampi cu kei zeidah ka tuah khawhmi a um, kei zeidah ka thiammi a um, a kannih cu a pek bak kan i pe kho lo kan ti lengmang mi kha Pathian chaw vawlei ah kan chiahmi he aa khat. Pathian nih chaw kan coihmi laksawng a kan pekmi zei kan rel lo he aa khatmi a si. Cucaah cun kan tlak ning cio in Pathian nih chaw a kan coih i a cheu cu. biachim thiamnak, thawngṭha chim thiamnak, thlacam khawhnak, hlasak thiamnak, nuncan ziaza lei in zohchun awk tlak a simi hna pekchanhnak zongah khuaruahhar in Pathian nih kan nunnak ah hin aa khat lo cio in laksawng a kan pek kha aa khat lomi vialte kha hmun khat ah hman khawh pum khat ah amah thangṭhatnak ah fun khawh kha Pathian nih a duhmi si kha kha democracy an timi zong cu a si aa khat lomi vialte kha phun khat ah pakhat ah vun langhter kha a duhmi Pathian nih pumkhat a si tiah pumkhat ah langhter ding tiah a ti duhnak kha a si. Cun a pahnihnak ah kha kan i tlak ning ceu in laksawng kan pek ti a langh duhnak cu zeidah si tiah cun kha a kan pekmi kha pek lomi kan um lo kan pek dih kha kha hman bak ding kha si hman lo ngah lo hman bak ding kha si. Tahchunhnak ah, Pathian nih khan Moses kha kha Egypt ram i ummi kan miphun pawl Israel mi pawl an ṭah ai hramnak ka theih cang. Va law nangmah nih va chan hna, va chanhchuah hna tiah a ti hna tikah a ti tikah khan Moses nih Israel mi zia kha a theih cia. Zeitluk in dah mi lungkhawng an si, zeitluk in dah chimh harmi an si, zeitluk in dah hruai a harmi miphun an si ti kha Moses nih a theih cia. Exodus a ngan pali a hme pakhat khan rel hmanh u. Zeitin dah ti si ahcun Bawipa mah na ka fial cu Bawipa nih kha ma ti cu na ka ti tiah va ti ning law an ka zum lai maw tiah a Pathian lila kha bia a hal cu. Zeicahtiah an zi a theih hna. Asinain Pathian nih timi cu Moses a si ahcun atu hi na kut chungah zeidah a um? Ṭhiangṭhunh a um. Na ṭhiangṭhunh ka hlonh tuah a ti. A rul ah a cang. Cucaah cun kan nunnak hin chim duhmi cu a kan Khrihfabu cu hruai kan har tuk a zeiti hmanh in vei a cu bantuk khi bantuk mi chimrel an tam tuk i hi baw hi bantuk chin i rian ṭuan cu a kan ṭuan kho lai lo tiah upa tampi nih kan ruah caan um khawh a si. Asinatein Pathian nih ṭavuan a lak. Pathian nih khuaruahhar in rian a ṭuan. A kan pekmi te kha zeidah si timi te kha a biapi tuk. Kan tuah khawhmi te kha zeidah si timi te kha a biapi tuk. Cucaah ṭhiangṭhunh te kan ngeihmi, kan ti khawhmi te thil pakhat te kha Pathian nih thluachuah a pek a si ahcun miphunpi luatnak zong a si khomi a si. Cucaah cun Khrihfabu chung kan um tikah pakhat cio nih Pathian laksawng a kan pekmi te kha hman hrimhrim ding kha Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A pahnihnak ah caang riatnak ah zeitindah kan hmuh ṭhan tiah cun Cucaah Cathiang nih a sannak bik hmun ah a hung kai tikah sal tlaihmi tampi kha a kalpi hna. Mi kha laksawng a pek hna a timi kha a hmaan taktak. Hihi Paul nih Cathiang chung kha a vun cherhchan i a vun i lakmi si. Khoika chung dah a vun cherhchan tiah cun Salm 68 a hme 18nak kha si. Kan Bible ca kha kan vun kau ta hmanh lai. Mah chung te kha Paul nih a vun char i a vun chim ṭhanmi bia a si. Tlawmpal te Paul nih a vun danternak, a vun dan deuhternak te pakhat te um. A hme 18. 60 Salm number 68 a hme 18nak te kha. Salm number 68 a hme 18 kan dihlak rel hna usih. Tlangsang par ah cun a hung kai i sal tlaihmi tampi a hruai hna. Amah a dotu hna nih khan amah cu laksawng an pek. Cuka ah cun Bawipa Pathian cu a um lai. Kha caang te kha Paul nih a vun i lak i tu Efesa caang dal li caang riatnak i a chimmi kha mah Bible caang kha a vun lak i Paul nih a vun chim chapmi a si. Cucaah cun hihin a langhtermi cu zeidah si ti si ahcun atu i Salm chung kan relmi ah khan cun a ral a simi hna nih khan laksawng an pek ti si. Asinain hika Efesa chungah cun amah nih khan laksawng a pek hna ti si. Makha aa dannak a si. A dang kha cu an i khat dih. Aa dannak te cu Salm chungah khan cun midang tu nih khan laksawng an pek i Efesa cungah cun amah nih khan midang kha laksawng a pek hna. Cucu zeidah a chim duh ti ahcun oṭhia teinak a hmumi pa Moses kha cu nawlbia kha Pathian nih a pek i asinain Entria Bible thar ah teinak a hmumi Jesuh Khrih cu a vel kha amah tu nih midang a pek hna tinak a si. Cucaah cun hika hin OT teinak a simi pa le NT teinak a hmumi pa kha an i dannak te kha Paul nih a vun thlennak a si. Cu hnu ah zeidah kan vun hmuh ṭhan rih ti ahcun a tanglei pakuanak ah khan keimah nih ka vun rel hmanh lai. A hung kai ti cu a sullam zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Cucu vawlei tangah khin a vung ṭum tinak a si kha. Hika hin A hung kai ti cu zeidah a si? A hmasa bik ah a rung ṭum tinak a si. Jesuh Khrih hi hihi amah hi vancungmi a si i Pathian he an umṭi timi he langhter a duhnak a si. Zeicahtiah tu hi a rung ṭum a hung ka tu a hung kai kan timi hi rung ṭum hmasa loin vawlei ah ra hmasa loin a kaimi a si lo. Vawlei ah a rat hmasat caah a ṭum hmasat caah atu a kai hi a si tinak a si. Cucaah cun a kai kan timi cu a ṭum hmasat caah khan a si timi kha a vun fianter duhnak a si. Cun hinakin a biapi deuhmi cu zeidah a si ti ahcun vawlei tangah khin a vung ṭum ti kha si. Hihi Sakola Baibal ca hrilhfiah tampi nih an hmuhmi tampi an ṭial. Mah chungah khan kan vun zoh hmanh lai. A pakhatnak ah Hi vawlei tangah a vung ṭum timi hi a sullam cu zeidah si tiah cun Peter kuatkhat Peter a ngan pathum a hme hleikuanak ah khan Jesuh Khrih kha a thi ciami hna mithi khua ah thawngṭha a va chimnak kha a langhter duhmi a si tiah a cheu nih an ti scholar cheu nih. Ka chim ṭhan lai. Vawlei tangah khin a vung ṭum ti a chim duhnak cu Jesuh Khrih nih mithi khua thawngṭha a chim lainak kong kha a chim chungmi a si ti si. Cucu Peter kuat khat a ngan pathum a hme hleikuanak ta kha an lakmi a si. Asinatein Efesa cakuat ṭialmi zoh lengmang rel lengmang tikah hin mithi khua kong hi a ṭial bal lo, a um lo. Cucaah cun hi a hmaan lo an ti. A pahnihnak ah zeitin dan tiri ti ahcun Vailam an tahnak le an vuinak kong kha an langhter duhmi a si ti a si. Jesuh Khrih hi vawlei ah vawlei tangah khin a vung ṭum an tinak cu vailam an tahnak ding kong le an vuinak ding kong kha an ṭial hnawhmi a si ti a pahnihnak nih an ti. Sihmanhsehlaw Efesa cakuat chungah hin vailam tahnak le vuinak kong hi tampi a ṭial lo. Cucaah cun hihi a chim duhmi a si lai lo ti an ti ṭhan. A pathumnak cun Pentecost ah khan thlarau in a vun ṭum kha a chim duhmi a si. Jesuh Khrih vawlei tangah vun ṭum an tinak kha Pentecost ni thlarau in zumtu mi hna sin i a rak langh kha a si lai ti a si. Asinatein khakha zong kha a hmaan lo an ti. Zeicahtiah cun Trinity kongah hin Pa Fa Thiang Thlarau kongah hin Thlarau zong nih pa sinak a ngei i fa, fa zong nih sinak a ngei. A sihmanhsehlaw thlarau kha cu pa a si lo i fa kha cu a si lo i an rian ṭuan ning aa dang. Thlarau kha thlarau si ko, fa kha fa si ko, pa kha pa si ko. Cucaah cun hika thlarau hi thlarau kha si ko, Jesuh Khrih a si ko lo. Cucaah cun hihi a hmaan lo an ti ṭhan. A donghnak ah minung tam bik nih hihi a hmaan bik ti an timi cu zeidah si ti ahcun Johan a ngan pathum a hme pathumnak kha kan vun kau ta lai. Vawlei tangah a vung ṭumnak a sullam cu hihi a si an ti. Johan a ngan pathum a hme hleithumnak hei ka vun rel lai. Vancung i a rung ṭum i mi fapa dah ti lo van i a kaimi an um bal lo. Cucaah cun hika hin a vung ṭum tiah an tinak hi zeidang si loin kan Bawipa Jesuh Khrih kha hi vawlei ah hin vawlei sining aa hrawm i minung sining aa hrawm i vawlei cung i a ratnak hi a si ti hi mi tam bik nih an pom bikmi a si. Incarnation an ti i minung a vun i cannak hi hika hin a chim duhmi a si ti a si. A donghnak ah caang hranak ah zeidah kan hmuh ṭhan ti ahcun Cucaah cun a ṭummi cu vancung le vanpi nih a kaimi kha a si i cu a kai cu van le vawlei vialte nih amah in a khah dih kha hngal hna seh ti a ti tinak kha a si kha. Hika hin a ṭum cu vancung le vanpi i a kai kha a si. A biapi ngaimi a si hika hin. Jesuh Khrih hi a vancung ah a ummi a si i thihnak in a tei i Bawipa sinah khan Pathian sinah khan a bawi ṭhutdan cungah a ṭhumi pa kha nihin i vailamtah cung i a thimi hi a si ko ti kha Paul nih hin fiangfai tein cawnpiak a duh hna caah hihi a ṭial a si. Zeicahtiah Paul chan ah hin Jesuh Khrih hi Pathian fa a si ko i Pathian van ah Pathian he a um ṭimi a si timi hi an fiang kho bak lo, an zumh khawh bak lomi si. Zeicahtiah a nu an theih, a pa an theih, a unau an theih hna, a rianṭuanmi an theih, tha kan theihmi pa kha Pathian a si ko tiah vun cohlan awk ah khan a har ngai. Cucaah cun kha an fian khawhnak dingah Paul nih biatak tein a cawnpiak duhmi a si. Hika zong ah vun langhtermi cu atu i docentrism an ti i docentric pawl nih an zumhnak kha biatak tein a vun dohmi a si. Annih nih cun a thiang tukmi Pathian, a ṭhawng tukmi Pathian cun zeitindah vawlei ah sualnak a khatmi, vawlei ah sual palhnak in a khatmi minung sining ah cun aa hrawm khawh lai a si kho lo a ti. Asinain Paul nih a timi cu vancung le vanpi nin a kaimi kha a si i a ti. Amah kha vancung le vanpi nih a kaimi pa kha a si ko. Hi Jesuh Khrih midang a si lo. Vancung Pathian he umṭimi pa hi a si ko ti kha fak taktak in a vun cawnpiak hna. Zei ruang dah hika hin vanpi nih tiah a vun langhter ṭhan tiah cun Judah mi zumhnak hika hin Paul nih a vun khoih ṭhanmi a si. Judah mi zumhnak ah hin van hi dot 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 mi dot sarih tiang um ti si van hi mu. Kannih nih cun van kan hei ti ko i annih an zumhnak ah cun van hi dot in a um i dot sarih tiang um. Mah dot sarih pin lei ah khan Pathian cu a um ti si cu. Cucaah cun van pin lei a timi cu mah dot sarih pin lei i Pathian kha chim duhmi a si. Cucaah cun hika hin nihin ni ah hi vailamtah cungah a thimi Jesuh Khrih hi van pinlei pi tiang i a ummi Pathian sinak a ngeimi Pathian kha vawlei ah a rak rat i kan caah thihnak a tuarmi a si. Amah hi Pathian zakhat ah zakhat a si ti kha a cawnpiak duhmi a si. Mah Pathian kha vancung lawng ah ummi hmanh si loin vawlei cung khuazakip khoika hmun paoh ah khat dih seh, a khahnak hi mi vialte nih hngal dih hna seh tiah a donghnak a caang hranak a donghnak te a vun chimmi kha si. Kha Bawipa Pathian kha vancung lawng ah um lo i vawlei lawng um lo hmun zakip ah amah kha a khat dih, a um lonak hmun a um lo. Cucaah cun kha a khat dihmi pa he nifatin ah nifatin kan nunnak hin a umṭimi kan si. Zeitik caan ah na ngaih a chiat, zeitik caan ah na lungre a thei, zeitik caan ah ruahchannak ngei loin na um. Kan pawng te ah Jesuh Khrih um zungzal. Na ngaihchiatnak kha zeitik dah ka hnemh lai? Ka fapa hi zeitik dah keimah sin ah lawmhnak bia a chim lai? Ka fapa hi zeitik ah keimah thangṭhatnak a rak chuah khawh ve lai i ka dawtnak hi zeitik dah theih lai tiah kan pawng tein Jesuh Khrih nih hin a kan umpi zungzal le a kan kaltak bal lo. Amah hi khoika hmun paoh hmanh ah a khatmi a si. Nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.